Primera Juan, capítulo 1. Habrá un carta que libkin, rikmonta naqrbanikr likwal Dios, hey olutzlach kaslemal hershen holek. Ha sherqalsana ahnir nauh Dios. Har likwal Dios, nkoba taqshwan qarsasar wachuchlev. Ahoch shqatzat rukin qawach, shaqkashahish bih, shqatzat ahnir kaslemal. شقاتشاب روكين قاقا خي أول كاسلمال شرلاقيخ جنسات تاخا أخوخ شقاتسات إكاميك قمخور قلسيك نقربانيك إخران قيار بيشيك تشيبا نبيك نكوبر لكوال ديوس روكين تتشيل برشبتا إشركتو قهاريج قفاج قاتستوني خكاشان هران قيار بيشيك تشيبا جوز كريشيش هون كشكيكو تقوكين رمالخا Como shun qab norukin Dios tishiel, ichqa shun qab norukin Jesucristo herlikwal. Niqtsiba habra, choskara, chinkiya, in wachina kikotemal shin Dios ptaqiban. Hishtiqtsibah, hakawati hunim kashan, hishbisha chqarmal Jesucristo kabrara. Dios arhalus, mahon qekumal canta. ونقبيخ شخون قب نورك إن ديوس بروش قمال كيو نقشين هراقت قويتسيخ إن قلاخ واتش مخون نقني ماختا وسلختيخ شين خسو كريستو برولوس كيو نقشين أخنير منون ديوس خنبلوس كوا وكرا قبنون هراش خون قبنون شبلتقي إركيل خسو كريستو خيرلكوال هران جاج خرسانا خلال قل قماك خنقبن ونقبيخ جمعون إلماك كان هراشن قبن انغانيار قيقايون إمقسيخ تخ نقبيخ برون قچول قيل قماك جوش ديوس أرخانو بوا كمبلير إن البيار لواجوات شنكوش خلال قيل قماك إن قرچوش خرساخ جبا من خلال خمر بيار ترشن ديوس خنقبن ونقبيخ جمعون إلماك قبنون هراشي تسقويتسيخ غاكساخ وديوس وكران قبيخ هران قلاخوا تشمخون قاكسان ترسخبال ديوس بتققان. Primera Juan, capítulo 2. Kilah taqblikwal. Kinsiba habra carta chiva, choskara mahone banta ilmak. Pero kola hun chiva, chahken khlal chuban ril rumak, kola hun es mahab kakwenchos Dios tishiel, Hara Jesucristo, Khnerbiyal varshin Dios nuban. Rukin halish naqwa kuyban ilmak, kom shkoma pqakwent. Imruyon tachqahoch ribnova kara, kom karar ribnochka congelal vnaqchqa. Unaqni magr mandamiento Jesucristo, tsaran qatsatwa chqutqin rawach. Ukola hun bih, chiarharut qirwach Jesucristo, pero umahon ni magtar mandamiento, harashits qoitzig y mejor sohbal Dios pran. Perjevnaqen kinemanar mandamiento, khirek ihnaqchik in wachinchik ben reir shin Dios ptaqkan. Ukaraqam non, srantzaetwa cheshun qabnorukin. Ukola hun bih cherhash hun chikribnorukin Jesucristo, hara nenkatzen wachenka hunoslah kaslemal, ahnir kaslemal ha Jesucristo. Chalal, quien se baje la babe, mjunta kak mandamiento. Per habrá, juno her mandamiento, heukashanchek, hekasya tachivanabie. Per nekbich trachka, chikak mandamiento, com herkaslemal Jesucristo, nukut kabach, nakasmier banek hnabajo avi. Y karatra y kaslemal shka, ahnila nibajo evi. Karanekbich, como ben reír rikmonta Jesucristo, neqtzih wachrukin Dios pinaqwa. Oqriyon kchek psak, achnino ban qih taqn pater sakrik, qihkumat, rshino khiern tajinan kesa. Ukola hun bih psak koba, pero shitsiel nutzat hurchalal, hara kep qihko umna koba. Wen ke abajo abchalal, hara psak chikat koba, imahon chikachnak nikmoy lavshinch pamarsilal. Pero kola hun shitsiel nutzat hurchalal,
Haranep qehqom qova. Qehqumal kayon arshin. Arjao knak muy rmal qehqumal. Rmal kara mahorut qinta abar neqahwatzriher kaslemal. Kilach taqblikwal. Rmal Jesucristo tak Dios shukuchivitli mag. Irmal kara tak kintsiba habrakar tachiva. Ichivashish heishriha. Ishishi butkir wach likwal shiel. Khenkoba takshban qirsasar wach luchlev. Irmal kara kintsiba habrakar tachiva. Chivashish heishkula. Ishishi chak diablo. Irmal kara kintsiba habrakar tachiva. Kilach taqblikwal. Ibutqin chikrwach titishiel. Irmal kara shintsiba habrakar tachiva. Ichivashish heishriha. Ibutqin chikrwach likwal shiel. Khenkoba takshban qirsasar wach luchlev. Irmal kara shintsiba habrakar tachiva. Ichivashish heishkula. Ishkwarnak chpam tsokhbal Dios. Inkolab tsokhbal taqiban. Ichqashi chak diablo. Rmal kara shintsiba habrakar tachiva. Huchalal. Mtel ta ikoshtrich kaslemal khirshin wach luchlev. Nishtkhachnak khentsohuchqa. Ukola hun kunganel tarukoshtrich kaslemal shin wach luchlev. Hara mahonel tarukoshtrich kasta Dios. Khentsohuch wach luchlev. Mrukin takasta Dios penakwa. Shechwach luchlev fankarnaktwa. Akhni itzel takyarinem kolab takan. Akhni yarich nutso aqawach khshitzel takachnak. Akhni chqan khilalachnak khnayabih qahaqih khmahor katzil. Khkaslemal shirwach luchlev. Rishbiln khilal khentsuhuch khnayarich kharashin qasha. Per con khilal khen ke banakhnin rahoran Dios. Khieran kiksayanar shenkhulek. Kilach blikwal. Anen kimbih chiva. Chisherlak es baltiamp. Ishishib kashanchek. Chenpana. Gentzelan arshin Cristo. Ikamek. Ikihin kitzelan arshin. Epenakchek. Rmal kara takutkinchek. Chisherlak es baltiamp. Khieravnak. Ksheelelach khol. Ishokkiyakana. Arch bien qalach. Cheme kashbilta. Viste kashbil. Mkita shokkiyaknara. Mchakt karashi elila. Kom transetwa. Cheneshtkhunch kay kashbilta. Perishish chopta nakchike umalish kon khilal. Naqrbanikos lachzich shin Jesucristo. Mchakte chopta naqe umal. Kom Cristo. Arharet konta Espiritu Santo ibkin. Anenkin tsibahi la habrakar tachiva. Per mermalta. Chikem khana chopta khay umal. Naqrbanikos lachzich. Per kom chopta nakchike umal. Rmal kara. Takkin tsibahi la chiva. Ishish biene utqin. Chen mahonu kom taritz qochzich. Rukinos lachzich shin Jesucristo. Anenki bich chiva. Cheshetz qoy taqzich ubnak. Genkibena che Jesús. Mjata Cristo herlikwal Dios. Ekara. Genketzelan arshin Cristo. Nikbich. Che Dios met tishielta. Indikbich chqa. Che Jesús me al cual shielta. Jevnak genkibena che Jesús me al cual shielta. Jarama jon Dios tishiel takkan. Per genkibena che al cual shiel. Harakola Dios tishiel takkan. Rmal kara takkin bich chiva. Di akastra uslach tijunem khshib kashakta nabih. Chenik kheab takivan. Ukarashtiban. Haran kishik kheab pran rikwal shiel. I pran tishiel chka. Kabrar tsuhun kanachka. Khunus lah kaslemal shinkhunlik. Havrashin tsibach chivarak malubnak. Khen kajon kiya. Khun tijuniem chiva. Khen yokhbih tijuniem kheniman. Perishish kochik Espiritu Santo tkonta ibkin. Rmal Jesucristo. Arha kochik ptakiban. Rmal karamahon katsenta chiva. Shtkishtihoshtak mal khlebnak. Espiritu Santo kolebkin. Khan kishtihona. Khanich boban khilal chivach. Htihuniem nuya chiva. Hara neqtzihwa. Mahon tskotzih rikmonta.
Achnino chabarhachivach ntekaraneban kishikhe apran Jesucristo. Kilahtakblikwal. Kamek kimbirchik khmulchiva kishikhe apran Jesucristo. Ukarash tkaban harama khonek shibirtaki chuach takstpatachik khmul. Perkolak confianza rukin. Ima khonek vivahtaki chuach. Mahon kishbaltan qana chuach takstpata. Ishish bieni butqin. Cherbiyal shin Dios rkanja Jesucristo. Itzrakane butqihwa. Che congelar jebnak gen keber biyal shin Dios. Era erlekwal Dios. Primera Juan, capítulo 3. Achnila nokrajo Dios tishiel. Arhan bichka che okrlekwal. Tragan qatzatwa chkungan nokrajo. Inaqtihwa che okrlekwal. Jebnak jeshrukiro chluchlev kulwa kikosh. Era mahon choptakta kmal. Achnir nauch Dios. Irmal karachka. Meskiern choptaha kmal. Nak qabanekho. Kilah takubch alal. Anen kimbih chiva, chi oqerlekwal chik Dios kamek. Kem hanat alsasach kavach, naqbanek, taqstqok eshtaqab khonqih. Sherbara, kutqin taqstpatchik khmul Jesucristo, ahoch noch karachek, achneha. Nqatsuna bien rukin kavach, irmal kara, noqoka achneha. Unoch kikota charibshik Jesucristo, hara, Nqachoch harsbeh kan pam ilmak. Kom Jesucristo arhaner kanwa khun chachochlach an. Achnik acha ilmak. Ilmak hara taqmtani mach lay Dios. Taqn katmachkona harar lay Dios khemtani mach. Ishish biene butqin chishpeta Jesucristo wabechoch luchlev cherchupik qilkamak. Yarhan mahon rilrumak rebnon. When katikhe apran Jesucristo, harama khona banta ilmak. Uchak ilmak naban, harama khonchup tanakta umal, akhnir na o Jesucristo, ima khonchup tanakta umal ka nakrbanig. Kilah takblikwal. Mahon takhun kishibnova inganyar. Hebnak khenkebnovar biyal shin Dios, shkiyoch khneqtih wakkar biyal shin Dios. Achnir bno Jesucristo herkan biyal shin Dios. Pero vnak, chak ilmaken keban, era erlikwal diablo. Achnir bno ha diablo, arha, neach ilach makwa, takshwan kersasta rochruchlev. Herlikwal Dios, speta vavechochruchlev, cher yohik, irturik samach no ben diablo. Viaterlikwal Dios, harau kan kaslemal hershin Dios, imahona benta ilmak. Kom kolar hatzul Dios chpamakasle mal, irmal kara mahon katekwenta naban ilmak. Wavien katzatwa, iachnakr likwal Dios, iachnakr likwal diablo. Umahon ki bantar biyal shin Dios, umahon ki kahotak chalal, mer likwal ta Dios kara. Nen katsemvan kahoki, Kom karanu koch kawach tihunem khib kashanta nabiyay. Metqabanta karajoch, achnisho ban kain ojier, takshoka frequent diablo, ishkumsach ruchaq. Naqtra takshkumsach. Komarhashi ziel kaslemal, peruchaq, biyal shin Dios erkan, irbal kara takshkumsach. Uchalal. Ntenata humbar mal takin kistelasha kamaluvnak, jeshrukir wa shuchlev yikulwa kikosh. Wem tabajo abi, harat kom nakchush Dios. Pero hochen kia kahok chalal, rmal karata kutkin, chemech kom naktachush Dios. Kutkin, chech ashnak pchikchpam kmek, iqablon chikutzlah kaslemal shin Dios jershen cholek. Pshitziel nazat hunav chalal, harat hun kamsaniel. Ishish biene utqin, che mahon kamsanel canta uslah kaslemal jershen cholek. Jesucristo arhashu yari cheshkom sasapqa kwent. Trakan qutqihwa naqasmer banikoh banriil. Karach qahochqa. Yatanaqchqih che mahonech poqnaq taqin qayaqi pekmek pkikwent qchalal.
pero cola juna bchalal, y cola necesidad sri gen sokbehri, y cola ukin gen katsentra, mahona poknachterwech, y tato, haran alachwach mahonoch ben riil shin Dios nes mahapnavan. Kilach takulikwal. Mchkasih tak nekbih chen kahoki. Kasan raho kolan kaban chen akotbih chen aksihwa chen kahoki. Viksih chen kahoki sran kutkihwa che Dios och kayona. Hunchek, meskenti ona kam normal hem osta kamnon, pero kola och ben riil shin Dios nes mahaptakkan, shermal ra taknki kotakkan chus Dios imahonti onsta. Karar banik, kom Dios arha mashanim ruqih, kom kola ruqat rakan in khilal rutqid. Kilak takuch alal. Umahonach nakanti onap takkan, hara kolak konfiansa noksihona rukin Dios. Yarhanu yachka achnak nakikutuhtra, kom ahoch neknimach mandamiento, y kom arhan kikotachkih, rmal kara taknuban karachka. Mandamiento Dios cabran bichkara. Tijkei koshruk in Jesucristo herlikwal. Itkach oki ahnir binkanachka. Unanimach mandamiento Dios. Haran katikhe apran Dios. Inikhe Dios pnavan matachka. Rmal Espíritu Santo riyon Dios ka. Rmal kara takutkin cherha kolaptakkan. Primera Juan, capítulo 4. Kilach takuch alal. Tei ayush kintri chestim bich chivara. Ik vanach kpashin kichoch ruchlev, chnekbich chetihunem shin Dios nkiya. Pashitz kochtaksich nekbich. Mekzichta. Rmal garatak kimbich chiva. Mke ni machta kon gedalbnak gen kibena, che espíritu shin Dios kayonakshin. Pergneben, bien kashach, achnin kitzehona, vexich che espíritu shin Dios ikayona, o vemhata. Waveni butkichwa ve espíritu shin Dios ikayona. Gen kebena, che shkachta Jesucristo, y shokavnak, era, che chich espíritu shin Dios kayonakshin. Per gen kebena che Jesucristo, mahono knaktavnak, era, me espíritu tashin Dios kayonakshin. Perjuncho a espíritu kayonakshin. Hara espíritu, genselan arshin Cristo. Hara espíritu kashanchek chen pena, perkamek, koche koavecho chruchlev. Kilach takvlikwal. Ishishish kola frecuente Dios. Je maestro, jme Dios takayonakshin, arj mahon shi cuenta chivir. Ishish shishich kovakshin. Karashiban, kom Dios kolap takivan, mas na kungar chuka, que chuch diablo kolap takkan mamnak, jeshrukir wachruchlev yikulwa kikosh. Komar eshrukir wachruchlev yikulwa kikosh, rmal kara, shershir wachruchlev niknatak. Jechlechi komnak, jechkola kikosh rukir wachruchlev, arj enel takikosh trich, gen besachka kmalchia. Perahoch, kola frecuente Dios. Jevnak, jekutkin wach Dios, arj enel takikosher kashik gnekbir. Pergemahon frecuente Dios, arj emahonik kashach gnekbir. Trakane butkihwa, achnaki kan rmal espíritu sin Dios, perjon espíritu, gmahon skochsich rikmonta, in kutkichka, che achnaki kan rmal espíritu sin diablo, y jarajun espíritu, shitskochsich rikmonta. Kilach takuch alal. Kung an katsina chan kahoki, haochben riil rukin Dios wan karnaktwa. Vunabaho avi, harater likwal Dios, harawutkin roch Dios. Ha Dios, nerkaba ochben riil, rmal karatak kimbich cheva, vemtebaho evi, haramahon awutkin tarwach Dios. Ha Dios utaktar likwal chaktoik, in haraw kahur likwal. Tran kalsahwa, chenokrahoha Dios, kom shutaktar likwal wa vechwach ruchlev. Karashuban, chutskara, chermar likwal, nkavelutzlach kaslemal hershen holik. Mahokta shokhona Dios na beymul.
Hash honaqshin na beymul, kom shutakta Jesucristo herlikwal. Cher hasho kachumusbal shinqil qamak chush Dios. Zran qatzatwa qasmer banikoh ben riil. Kilah taqbch alal. Karasho ban Dios kongan shokrajo. Irmal karakin bichchiva, cheyatalachqih chen qahoqi hochchqa. Dios mahon jun tsationarshin. Perven qahoqi haranik heaptaqan mha Dios. Ichqan kiya inwachinaptaqan och ben riil shinqa. Ha Dios riyonchqa respiritu. Trakan qatzatwa chiach kolapran i hachqa kolaptaqan. Yahochqash qatzatwach Jesucristo herlikwal Dios. In qayar bishik chiarha shtaqtar maltitishiel. Shoka taunel qshin congelal hoja qovnaq. Congelal naqhen kibena che Jesús arjar likwal Dios. Era kola Dios taqkan. Ichqa ekolach pranm Dios. Ahoch kutqin che Dios nokrajo. Hiqulaqakush rukinoch ben riil herkan. Ha Dios nershim va och ben riil. Congelal herkan che koch ben riil shin Dios. Harach kola pran Dios. Ikarach qahochqa kola Dios taqkan. Umahonek shibeh taqichoch nimlaqir shin juicio. Taqstpachik khmul Jesucristo. Zran qatzatwa chik einaqchik. Iwachinaqchik och ben riil shin Dios taqkan. Ahochka och kona va vecho chuchlev. Per shunamchik qnauch rukin Jesucristo. Rmal kara taqmahonek shibeh taqichwach. Ha och ben riil shin Dios. Mahosh ben riil kanta. Per herbanik. Wen wachina och ben riil shin Dios chpamavan. Haran el sahelash ben riil. Hesh ben riil. Kungan loblo no banchava. Wana shibieha vi. Harak emhanat kiya itwachina bien och ben riil shin Dios chpamavan. Dios honaqshina beymul. Rmal kara takung kaho hachqa. Ukola hunbih. Anenkem bajo Dios. Per shitzir nutzatung chalal. Harats qoitzir. Hav chalal kola chavach natso. Per wem tabajo. Naqtra kara shtkatekuenash tabajo Dios. Khmajo natzatta. Her mandamiento Dios kabran bih chqara. Wekne bajonen. Nkatsena chenke bajo ev chalal chqa. Karan bih Dios. Primera Juan, capítulo 5. Congelal niman Jesús, cherha Cristo hechun mal Dios, ukarak niman, okrlikwal Dios kara. Achnis rajun al cual shiel, wen rajores da, nkirajo karachka chlechikir chalal. Wen kajo Dios, iniknimag mandamiento, zran katzatwa, chen que cajor likwal Dios chka. Obniknimag mandamiento Dios, haranek kutbih, chen kajo Dios chka. Her mandamiento Dios, alter kashik. Kom ha Dios riyon kchuqa congelar jauker likwal, irmal kara, her silar shin rochuchlev, ntekwena chqih. Ahoch noch chekmaha, rmal yokbal kakosh rukin Jesucristo, tak noch chekmaha. Eachnach karan que chekmaha. Ahoch niman Jesús cherjar likwal Dios, ahoch karan noch chekmaha. Takshpeta Jesucristo, kolash kalsanar shin cher likwal Dios. Hara takshbana bautizar, y takshkomsasa, y shutish rekikiel chush cruz. Nchktruyon shbana bautizar, per shutish rekikiel chush cruz chka. Ha Espíritu Santo en benachka, che Jesucristo likwal Dios. Ha Espíritu Santo, nershimba, chaktzich hilal genbir. Eushich kolachkach, shunam nikbich tra Jesús, cherjar likwal Dios. Jun Dios tishiel. Jun chek likwal shiel herzog bal Dios. Y jun chek Espíritu Santo. Chka ushir wash testig kolachuchlev. Jun ha Espíritu Santo. Jun chek takshbana bautizar Jesús. Jun chek takshutish rekikiel chush cruz. Shunam alzach che ushe che Jesús
arjar likwal Dios. Kom kiaqnimaj naqtaqin ya testigil, rmal kara taqmasin katsena, cheneqnimaj testigil khnuya Dios. Ha Dios, ruksan testig, cherqalsik che Jesús arjar likwal, ich testigil khnuya Dios, mas nanem roqich chuach kiyabnak. Con hilal khikula qakosh rukir likwal Dios, kochik testigil shin Dios taqkan, ya beshak seguro. Wemtan imagen bich Dios, nel kara, kom shachnitz koitzich naksachwa. Karanaban, taqmtan imag testigil khriyon ta Dios richer likwal. He testigil shin Dios, kabranukot kawachra. Ha Dios riyon shkauslach kaslemal khirshen holik, irrukir likwal nkabilwa. Wiawkan likwal Dios pamaban, haraw kanchi kuslach kaslemal khirshen holik. Pero umawkantar likwal Dios pnaban, haramahon abkanta uslach kaslemal khirshen holik. Aneshin tsibahi la carta, ikentaq elewkinshish, khikola ikosh rukin Jesucristo likwal Dios. Kshin tsibach chpam, harakin ya vieje seguro, chishish, evkanchi kuslach kaslemal khirshen holik. Ich oskara, honlik nihkae ikosh rukin likwal Dios. Kung lakakosh rukin Dios, cherhan kulba oración gen kaban, o haranek kutuhtra gen rajon ranamha. Kom kutkin che Dios nkashah ngelalachnak nek kutuhtra. Rmal kara kutkin, cherhari yon chikchka nek kutuhtra. Takn katzat hong chalal, ushoba hon ril, kabna oración frecuent. Inyatach natrauslah kaslemal hershin Dios. Karar biyal, ومحرات شوبان خماخون كوي تهيك تريخ خن كتركوملا خون لكش بامكمك بركولا إلماك كتركوملا خون لكش بامكمك محراتا كيمبيخ تشيقاي آج باموراسيون نخلال خن بنتاخا خمر بيال ترشين ديوس خرا إلماك بركولا إلماك وشابان كولا كوي تهيك تريخ إما خون كتركومل تش بامكمك وتقين تشيقون خلال Hokleshnachik gemur, haramachon kabashta elmak. Kom Jesús herlikwal Dios, okrchal bien, imtekwina diablo no kruchap. Kutkinchka, chia hohoch kola frequent Dios. Perchlechik vnak hikola chuchlev, she proka diablo ikoba. Kutkinchka chia Jesús herlikwal Dios, shpeta babe chuchlev. Ishuyak na uch, ch oskaran kutkich, Achnir na uch tzitich Dios. Ahoch schun kap noruk in tzitich Dios. Schun kap noruk in Jesucristo herlikwal. Ishruyon archa Dios, chnek tzich che Dios. Shruyon archa nioba utzlach kaslemal hershen honlek. Kilach takblikwal. Tabna kwenti bi. Imtich kete ikosh kuk intiusha. Amen.